Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint yma unwaith eto cael dod ger dyfron ar dy ddydd di. Ni'n cyflwyno'r dydd yma unwaith eto i'th ofal di ac yn gofyn i ti presennoli dy hun yma gyda ni, pob yr un ohonom sydd yn dod i geisio dy wyneb y byddu di yn agosau ac yn cyffwrdd a phob un yn ôl ein angen o Dduw i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ni yn y dyddiau yma y byddu di yn gweld yn iawn i weithio yn nerth yr ysbryd glân, i dywallt ysbryd y lawr arnom, i ddod i'n plith, i ddychwelyd i'n plith, i ni yn llawenhau ac yn diolch am yr hyn i ni'n ei ddarllen yn dy air ac yn llyfrau hanes ein gwlad am yr ymweliadau sydd wedi bod dros canrifoedd. Ac eto Dduw, gymaint o flynyddoedd wedi hedfan heibio ers i ti ymweld â ni ddiwetha. Ac felly ni'n gofyn i ti i drigarhau wrthym o'r newydd y byddu di yn tywallt y ysbryd lawr arnom ac yn gweithio mewn ffordd y bydd enw di'n cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Tyr di'n plith, bendithia ni a diogelan hamser nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o goediadau yn gyntaf, eich atgoffach chi am yr oedfaen sydd ar gael ar y wefan, gwefan Nghapel yr Rhath, ar ddydd Mercher am 6 o'r gloch, fe fydd na recordiad o egluro'r Efengil. Hefyd fe fydd yna emynau'r Efengil yn cael ei gosod ar y wefan ar ddechrau'r wythnos, Dydd Llun dydd Mawrth yw'r bwriad. Ac yna wrth gwrs ar y sil os dyw ei mynd fe fydd ein hoedfaen hanner awr wedi 3 yma yng Nghapel yr Rhath. Nawr, gadewch ni ddarllen o air Duw, ail epistol Ioan, un penod sydd yma yn yr epistol, felly yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 2 Ioan ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr henuriaid at yr etholedig a'r glwyddes a'i phlant, y rhai yr o'i fi yn ei caru yn y gwirionedd, ac nid my fi yn unig, ond pawb hefyd adnabiant y gwirionedd. Mwyn y gwirionedd, yr hwn sydd yn aros ynom ni, ac a fydd gyda ni yn dragywydd. Bydded gyda chwi ras, trigaredd a thangnefedd oddi wrth i'w dad ac oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist, mab y tad, mewn gwirionedd a chariad. Bu lawen iawn gennyf i mi gael o'th blant di rai yn rhodio mewn gwirionedd, fel y derbyniasom o'r chymyn gan y tad. Ac yn awr yr wyf yn y tolwg i ti ar glwyddes, nid fel un yn ysgrifennu gorchymyn newydd i ti, eithir yr hwn oedd gennym o'r dechreuad, garu ohonom ein gilydd. A hyn yw'r cariad, bod i ni rodio yn ôl ei orchmynion ef. Hwn yw'r gorchymyn, megis y clwsoch o'r dechreuad, fod i chwi rodio ynddo. O blegyd y mae twyllwyr lawer wedi dyfod i mewn i'r byd, yr rhai nid ydynt yn cyffesu ddyfod Iesu Grist yn y cnawd. Hwn yw'r twyllwr a'r anghrist. Edrychwch arnoch eich hunain, fel na chollom y pethau a wneithom, ond bod i ni dderbyn llawn wobr, pob un ar sydd yn troseddu ac heb aros yn ysgeidiaeth Crist, nid yw Duw ganddo ef. Yr hwn sydd yn aros yn ysgeidiaeth Crist, hwnnw y mae'r tad a'r mab ganddo. O does neb yn dyfod atoch, a heb ddwyn y ddysgeidiaeth hon, na dderbyniwch ef i di, ac na ddywedwch Duw yn rhwydd wrtho. Canis yr hwn sydd yn dywedyd wrtho, Duw yn rhwydd, sydd gyfrannog o'i weithredoedd drwg ef. Bod gennyf lawer o bethau i'w hysgrifennu atoch, nid oeddwn yn ewyllysio ysgrifennu a phapur ac inc, eithir gobeithio rydwyf ddyfod atoch a llefaru wyneb yn wyneb fel y byddo ein llawenydd yn gyflawn. Y mae plant dy chwaer etholedig yn dy anerch. Amen. O bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at yr 8fed adnod yn y benod honno. 2 Ioan a'r 8fed adnod. Edrychwch arnoch eich hunain, fel na chollom y pethau a wneithom, ond bod i ni dderbyn llawn wobr. Nawr, i ni yn sicr yn byw mewn dyddiau dyrys ac nid y bwriad yw canolbwyntio yn y bregeth hon ar y sefyllfa i ni yn ei wynebu nawr gyda'r salwch yma sydd ar led, nid yn unig yn ein gwlad ni ond ar hyd y byd. Ond yn meddwl am yr hyn i ni yn ei wynebu yn fyr ar y cychwyn. Ac yn meddwl hyn mae llawer wedi wynebu drost y blynyddoedd. Yn ein gwlad ni efallai pan ni'n meddwl am rai sydd yn ddigon hen i gofio'r ail rhyfel byd. Dyna i chi gyfnod triennus, brawychus,
ac yn sicr yn ystod y cyfnod hwnnw, yn ystod yr ail ryfel byd, ac i ni wedi bod yn clywed llawer ar y cyfryngau am hyn wrth i ni gofio nôl blynyddoedd yn ôl pam dath yr rhyfel i ben. A'r cyngor gawson nhw yn ystod cyfnod y rhyfel. Llawer o gyngor gafon nhw o bob cyfeiriad siwr o fod ar sut i wneud pethau, pryd i wneud pethau, beth o'n nhw fod i wneud o dan amryw amgylchiadau. Ac wrth wynebu treialon erchill y gwnaethon nhw pryd hynny a'r profedigaethau, dyna chi gyngor a gawson nhw i fedru gormesu'r cyfnod, dod dros y cyfnod, i fedru byw trwy'r cyfnod mewn ffordd diogel. Ond pan ni'n dod o'r cyfnod rhyfel byd, yr ail rhyfel byd, i ni'n gwybod ers y cyfnod hwnnw, dydyn ni ddim wedi profi cyfnod tebyg ers hynny, ond mae yna lawer i wlad yn does, gwledydd ar draws y byd sydd dal yn byw, wedi bod yn byw mewn sefyllfaoedd erchill a thebyg, rhyfeloedd a ymladd a lladd ac yn y blaen. Ond yma yn ein gwlad ni, dydyn ni ddim, nag ydyn. Dydyn ni ddim wedi gwynebu'r treialon, rhai wedi yn ystod yr ail rhyfel byd, ac rhai sydd wedi hyd yn oed hyd y dydd yma wedi profi yn eu bywydau nhw. Ond nawr, i ni'n cael rhyw fath o flas yn dydyn ni, yn ein gwlad ni. Nid llawer byddai wedi disgwyl y byddwn ni'n gwynebu rhyfel fel hon, y gelyn cudd i ni'n ei wynebu nawr. Mae'n rhyw gyfnod rhyfedd iawn ond diwe, ac eto mae yn sicr yn elyn ac yn codi dychryn ac yn ddifrifol ond diwe, mae'n gallu lladd. Ac felly yn y cyfnod yma, i ni'n derbyn llawer o gyngor. Sut i ofalu amdano ni yn hunan, sut i edrych ar ôl ein hunan. Cynghorir ni o'r cychwyn yn do i olchi'n dwylo yn drwyadl. Ac yna dath y cyngor i gadw pellter o eraill, sawl metr o bobl eraill wrth siarad â nhw, ac i ni fod yn ofalus wrth i ni fynd a dod, ac i aros gatre, ac i gadw'n ddiogel. Y cyngor o bob math o le. Ac ar y cyfan, byddwn ni siŵr o fod yn dweud bod pobl wedi bod yn barod derbyn y cyngor yma, ond i ni'n gweld nad yw rhai sydd yn rhoi y cyngor yn ei rhoi mwyn fod yn gas. I ni'n gwybod hynny yn dydyn ni pan mae pobl yn cynghori ar y newyddion, ni'n gwrando ar y newyddion, ar arweinyddion, falle dyn nhw'n dweud cadwch i ffwrdd o bobl, ac i ni'n meddwl, mae hwnna'n greulon. Y cymhelliad tu nôl cadw i ffwrdd o bobl yw na fydd y salwch yn lledaenu. Ac wrth y roi cyngor ar olchi dwylo, bydd yr rhain dweud, sy'n rhaid fi olchi dwylo to, a mae'r rhain yn rhoi yr rheolau yma, maen nhw'n gas, maen nhw'n llym, maen nhw'n greulon. Na, maen nhw'n neud er ein lles ni, ac eraill, dyn nhw ddim eisiau gweld ni'n dioddef, nag eraill yn dioddef. Ac felly, pa mae cyngor yn cael ei rhoi, i ni'n gorfod i dderbyn er ein lles. Ond yma, falle yn gallu gweld fan hyn Ioan, fel trwy gydol yr ysgrythyr, yn rhoi cyngor gwerthfawr i ni. A pan mae pregethwyr yn rhoi cyngor, dyma'r trienni yn diwe, lle bod yna rai, llawer falle, sydd ddim yn fodlon derbyn y cyngor. Bod lles, bod daioni, ac yn dod o gymhelliad o gariad, ac nid unrhyw beth arall. Ac eto pobl yn troi rownd dweud, peidiwch chi rhoi cyngor i fi. Ond mae'n gyngor gwerthfawr. Ond i ni yn gweld fan hyn bod y cyngor yma un o'r rhai mwyaf gwerthfawr gellir i gael. Na fyddwch chi yn gofalu am eich enau. Dyna beth sydd fan hyn. Edrychwch arnoch eich hunain, fel na chollom y pethau a wnaethom, ond bod i ni derbyn llawn wobr. Dyna'r cyngor mae Ioan yn ei roi. A mae'n gweld y sefyllfa yn ddifrifol. Mae'r sefyllfa'n erchill, ac mae'n dweud mae tynged ar enaid fan hyn yn y fantol. Dyma beth i ni'n sôn amdano. Dyma'r materion pwysica. Ac felly mae'n rhoi y cyngor yma. Felly i ni yn gyfarwydd ond ydyn ni ar y cyngor. Mae'n rhywbeth sydd ar flaen ein llygad ni ac ein clustia ni'n glywed ni'n ei weld mae'r cyngor yn bob man, mae'n sloganau yn bob man, cyngor ar beth i ni fod i wneud. Na fydd yna'n linell arall, gofalwch am eich enaid. Dyna falle yw'r cyngor sydd ar goll. Wel, hoffwn ni heddiw edrych ar y cyngor i'r byd, ac yna'n ail cyngor i'r crefyddol
ac yn andrydydd yn olaf cyngor i'r saint, i'r Cristion. Wel, yn gyntaf, cyngor i'r byd. Tra fod pob math o gyngor yn dod. Ac efallai, y hyn i ni'n ei glywed yn nawr, ar y funud yw llawer o feirniadaeth, ond oes na, mae yna cryn dipyn a byddwn ni'n disgwyl hynny, p'un ai bod yr hyn sydd wedi digwydd yn iawn a'i pheidio. Mi fyddwn ni'n disgwyl fel i ni'n byw mewn gwlad sydd yn hoffi beirniadu ac yn beirniadu mwyn beirniadu, ambell aeth bod yna le i gwestiynu. Dydyn ni ddim yn trafod yr ochr gwleidyddol fan hyn, achos falle mae e'n ddibynnol yn diwedd. Pa barti gwleidyddol i ni yn ei ddilyn ac yn ei gefnogi, ac mae yna gymaint o bwyslais, ac mae rhai yn dod lawr yr ochr yn dweud, na, mae'r cyngor yn dda, eraill yn dweud, na, dyw'r cyngor ddim yn dda, ac mae pwynt o bys, dydyn ni ddim eisiau mynd ar hyd y trywydd yna. Ond mae yna gyhuddiad yn does ar y funud, nad yw'r cyngor wedi bod yn ddigon eglur mewn ambell i le, bod ambell i arweinydd gwlad wedi bod yn aneglur y cyngor. Ddim yn ddigon pendant, maen nhw wedi bod yn dweud. Nawr, dyna ddiwedd ar y darlun o'r sefyllfa presennol. Ond efallai bod y darlun yna'n help i ni ddeall fan hyn. Yr un pwysica falle oll. Ond nid yw hyn yn wir hefyd o'r eglwys. I ni'n gweld efallai bod yna ddryswch yn does yn y cyngor i ni yn ei roed. I ni wedi glywes i'n ddiweddar, y darllenes i, y tybir fod un o bob 4 person yn ein gwlad wedi gwrando ar ryw oedfa grefyddol ar-lein yn ystod y cyfnod yma. A tybiwn ni fod yna lawer wedi llawenhau ac i bwynt mae yna le i lawenhau yn does bod yna bobl o leia am yr blynyddoedd sydd wedi mynd heibio, sydd wedi hedfan heibio, fod pobl wedi bod yn anwybyddu crefydd yn llwyr, bod dim ystyried o ddew o gwbl. Ac felly gellir dweud, wel o leia bod yna rhai, os yw hwn yn wir, un o bob 4 wedi gwrando o leia ar un oedfa grefyddol. Ond dyma'r tragedy. Nad yw yn gyntaf yn adlewyrchu yr arweinwyr y gwlad. Dyw hwnna ddim i weld yn yr arweinwyr, nag yw. Ond y tragedy, beth mae'r rhain wedi glywed? O'r un o bob 4 sydd wedi gwrando ar oedfa grefyddol ar-lein, ond nid yw yn tragedy i feddwl beth yw'r pethau maen nhw wedi bod yn clywed. A ydyn nhw wedi clywed yr efengyl sydd yn yr ysgrythyr. Neu adyd wedi clywed falle rhyw grefydd arall. Tybiwn ni yn y wlad hon, mi fydd yna lawer iawn wedi bod yn gwrando rhyw grefyddau eraill. Ac os ydyn nhw wedi gwrando ar neges sydd yn honni fod yn Gristnogol, ond falle bod y neges honno wedi bod yn canolbwyntio ar y neges foesol. Tybiwn ni fod yna lawer i gapel Cristnogol sydd wedi bod yn darlledu, falle bod y cynnwys y gwasanaethau hynny, neu'r negeseuon hynny, wedi bod mwy ar hyd y trywydd, bod eisiau ni helpu'n gilydd, bod eisiau bod yn foesol, bod eisiau bod yn garedig, bod helpu'n cymdogion, ac wrth gwrs, does neb yn gwadu bod y pethau yna'n bwysig yn ei lle, ond nid dyna'r neges yr efengyl. Nid dyna'r neges bwysica y mae gofalu am eraill yn dod o ganlyniad fe fydd yn digwydd. Ond mae'r rhaid mynd at y neges. Beth yw'r neges? Sawl un sydd wedi clywed yr efengyl. Fel y cyhuddiad o'r arweinwyr gwledydd am y sefyllfa ni'n ei wynebu heddi, fod y cyngor yn aneglur, ac felly y neges y mae pobl yn ei glywed o'r byd crefyddol. A yw'r neges wedi bod yn aneglur a tybiwn ni fod e. Does dim hyd yn hyn. Unwaith eto, mae'r bregeth yma wedi cael ei recordio chydig ddyddiau cyn y sul mwyn sicrhau fod yn cael ei lanlwytho ar gyfer yr oedfa am hanner awr wedi tri ar ddi sul. Ond o nawr hyd y sul, a fydd pethau wedi newid yn gweddi fydd y bydd e. Bydd pethau wedi newid, y bydd yna neges gliriach yn cael ei roed o'r efengyl, y bydd ymweliad o'r ysbryd glân wedi bod fori neu'r diwrnod wedyn ni, ac ar y sul y bydd yna ymgynnull ynghyd i addoli y gwir ddiw mewn ysbryd a gwirionedd, ac y bydd gwir ymweliad wedi bod. Ond fel mae hi nawr, faint o'r efengyl mae pobl wedi chlywed? Hyd yn oed ymhlith eglwysi efengylau, faint o'r gwir efengyl sydd wedi cael ei chyhoeddi? Beth yw'r neges sydd wedi cael ei chyhoeddi? A sut
Sut mae wedi cael ei chyhoeddi? Dyna'r trienni. Mae yna ddryswch wedi bod yn y neges yn does. Mae yna bemblet, dwi ddim yn glir. Ond nid felly neges Ioan. Gellir neb cyhuddo Ioan o fod yn aneglur yn ei neges e. Ac os ych chi wedi bod yn gwrando ar yr astudiaethau egluro'r Efengil, does neb yn gallu cyhuddo JC Ryle o fod yn aneglur. Ac os newch chi wrando, fel dwi wedi crybwyll o blaen, ewch chi wrando ar pregethu Dr Martin Lloyd-Jones, gallwch chi ddim i gyhuddo fe fod yn aneglur. Mae yna neges glir i'w roi. Yr oedd Ioan wedi deall pwysigrwydd ei neges. Mae'r neges hon yw y neges bwysicaf oll. Does dim byd fwy pwysig heddi i'w ddweud. Mor bwysig gellir dadle yw'r negeseuon am ofalu am ein cyrff. Does neb yn cwestiynu hynny. Mae e'n bwysig. Ond hyn sydd mor bwysig yw gofalwch am eich enaid. Yr enaid sydd yn anfarwol, sydd yn dragwyddol. Edrychwch ar ôl eich enaid. Dyma gyngor i'r byd. Nawr, o bob adeg, y byd i gyd. Na fydden nhw'n gwrando. Ond nid yw'n biti, dwi wastad yn teimlo'n dris pan dwi'n clywed am rhyw glip fideo sydd wedi mynd ar YouTube a rhywbeth doniol neu rhyw gan bop neu rhyw gynger neu rhywbeth tebyg i hynny ac yna chi'n darllen bod 6 miliwn neu rhywbeth hirt fel na wedi bod yn gwylio. Ac yna chi'n gweld oedfa bregethu'r Efengil ac cyn lleied sydd yn gwrando. Na fydde modd i'r holl fyd wrando ar y neges bwysica. Nawr o bob adeg, os yna rhywun sydd yn gwrando mewn cartref nawr rhywle ac efallai'n eistedd a falle ddim eisiau eistedd a gwrando, ond bod rhywun o'r teulu wedi mynnu bod nhw'n gwrando ac unwaith eto dyna le maen nhw'n eistedd ar eu cadeiriau nhw ac yn trial i gorau beidio gwrando. Ond dwi'n cofio beth oedd e fel, dwi'n cofio mynd ar wyliau a mam a dad yn gwrando ar bregeth yn y car. A doedd ddim lot o ddiddordeb da fi wrando ar y bregeth yn y car, ond o'n i yn y car, o dim modd ysgoi, o dim clisfonau bryd hynny, i foddi'r sŵn allan. Ac felly o'n i'n gorfod gwrando, ac oedd ambell i beth yn mynd mewn. Ac efallai bod y sefyllfa debyg i honno, bod yna rhywun yn y tŷ sydd ddim eisiau gwrando, ond yn gorfod wneud achos bod mam a dad yn mynnu neu beth bynnag. Ond falle bydd yna rhywbeth fydd yn taro. Dyma'r neges i chi. Chi sydd yn y byd, sydd heb ddod at Grist eto, a sydd yn breuddwydio am beth yr byd. Dyma'r adeg. I oedi, i feddwl, i geisio'r pethau sydd wir yn cyfri. Bod wrth wrando ar y byd ac wrth wrando ar cyfryngau. Mae'n driennus ond yw e. Maen nhw'n cyffwrdd ar bob maes. Maen nhw'n arbenigwyr ond yw nhw. Maen nhw wedi bod yn wych bron iawn allech chi ddweud. Mae'r cyfryngau wedi bod yn anhygol. Mae'r arwein maen nhw wedi dweud, maen nhw wedi cyffwrdd bob un maes yn ein bywydau ni ac i ni'n gallu gweld bod pobl yn y gweithle, pawb yn torchi llewis a maen nhw wedi rhoi y cyngor i ni. Maen nhw'n rhoi cyngor gwych ac mae'r lot ohono fe'n gymaint o help. Dydyn ni ddim yn gwadu'r peth. Ond maen nhw wedi anghofio'r pethau pwysicaf. Maen nhw wedi cofio ystyried bopeth ein lles corfforol ac i ni yn ddiolchgar am y cyngor. Does neb yn cwestiynu hynny. A'r cyngor sydd wedi cael ei rhoi am ein lles corfforol, ein lles meddyliol ac mor bwysig yw hynny. Does neb yn cwestiynu bod yna bethau sydd gallu helpu'n lles meddyliol ac i ni eisiau helpu hynny. A fe fydd yr eglwys yn ymdrech i helpu bob un o'r pethau hynny yn ei lle. Am yr byd, arweinyddion y gwlad a'r cyfryngau wedi bod yn rhoi cyngor i ni ar lles ariannol. Maen nhw wedi bod yn helpu ni ac yn dweud dyma sut allwch chi helpu'r busnesau. Ac mae hynny'n bwysig achos mae hwnna'n gallu helpu'n lles corfforol ac ein lles meddyliol. Ac maen nhw hefyd wedi bod yn meddwl am ein hadloniant ni, sut i gadw ni'n hapus. A maen nhw wedi gwneud gymaint o bethau, a mae'n anhygol ond yw e. Dwi wedi rhyfeddu un o'r pethau, lot o pethau sydd yn neis, chi wedi gweld corau. Ac mae'n anhygol, sut maen nhw wedi gwneud e. Mae'n wych, mae'r technoleg ganddyn nhw, chi'n gweld y gwynebau bach mae'n ymddangos yn bob man, a'r gerddoriaeth, a pawb yn canu yn yr un dôn, ar yr un amser. Mae'n anhygol. Ni dal i glywed, mae'r pethau yna'n gallu helpu am ychydig. Ond dydyn nhw ddim yn rhoi cyngor
nac yn meddwl am les yr enaid. Mae yna lot o siarad i bod nawr yn dweud, a wedi bod cyn y salwch yma, ond wedi bod yn dweud, mae eisiau ni siarad mwy am farwolaeth a paratoi ar gyfer marwolaeth a beth yw dymuniadau teulu. Ac wrth gwrs mae yna le hynny, ond faint sy'n mynd ar cam ymhellach i baratoi am dragwyddoldeb? Mae bron iawn, mae bob un pwnc yn cael ei gyffwrdd, yn cael ei drafod, yn cael ei ystyried. Ond faint sydd yn dweud am yr enaid, a lles yr enaid, a iechyd yr enaid, a yw yr enaid yn barod i gamu o fyd amser i dragwyddoldeb. Mae amser yn fyr. Os fyddwch chi'n byw tan bod chi 110, mae hwnna'n hedfan heibio. Mae blynyddoedd yn hedfan. Dwi ddim yn gallu credu yn ddiweddar. Ni wedi cael mwy o amser i'w edrych ar luniau'r teulu a pan ni'n mynd ar ein gwyliau ni. A mae'n hyfryd i wneud, ond mae'n dod â tristwch ar gymeddwl, ble ath y blynyddoedd? O'n i'n cofio'r union eiliad pan tynnwyd y llun, ond oedd e 30 o flynyddoedd yn ôl. Dwi'n cofio sut o'n i'n teimlo, dwi'n cofio'r achlysur, dwi'n cofio'r tywyd, dwi'n cofio beth nes i fita, dwi'n cofio beth wedys i wrth y plant, dwi'n cofio popeth. 30, 40 flynyddoedd yn ôl, mae'n anhygol. Mae di hedfan ble rath yr amser. Mae amser ar y ddeiar, beth bynnag yw'r hyd, os cawn ni fyw tan 110, neu cant a beth bynnag fydd hi. Fe fydd yn hedfan, ond mae tragwyddoldeb yn dragwyddol. Ac felly dyma'r pethau pwysica i baratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Ond mae fel betai'r byd wedi anghofio popeth am hynny, am yr enaid. O na fyddai pobl yn gosod y drefn yn gywir. Sylwch, dydyn ni ddim yn dweud nad oes na le i'r cyngor eraill. Mathew 6:33, eithir yn gyntaf, ceisiwch deyrnas ddiw a'i gyfiawnder ef, a'r holl bethau hyn a roddir i chwi yn ychwaneg. Ond beth i chi fod i geisio'n gyntaf? Ceisiwch deyrnas ddiw a'i gyfiawnder ef. Beth yw hwnna? Beth mae hwnna'n golygu? Ceisiwch yr efengyl. Beth yw ceisio'r efengyl? Delio gyda'r enaid. Paratoi'r enaid am dragwyddoldeb. Ceisio Crist. Dyna be mae'r adnod yna i ddweud. Ceisiwch y pethau yma gyntaf. Dyna wahaniaeth byddai petai arweinwyr y wlad yn gosod Duw yn gyntaf. Yn ei geisio ef, yn ceisio ei wyllus ef, yn cyfaddef. O Dduw, madden ni nad ydyn ni wedi dy gydnabod di, madden ni bod ni wedi torri dy ddydd di, madden ni wedi gwneud cyfreithiau sydd yn gwbl groes sydd y wyllus di, madden ni am ein crwydro ni, am ein angrydiniaeth ni, am ein difaterwch ni. A chyfadder crwydro. O na fydde'r cyfryngau. O na fydde'r cyfryngau yn gweld yr rhan mae'r cyfryngau wedi chwarae yn ei hybu o aniwioldeb ac anfoesoldeb a bydolrwydd a chwant. O, mae'r cyfryngau yn atebol yn dydyn nhw. Mae'r arweinwyr gwlad yn atebol. Mae'r cyfryngau yn atebol. Maen nhw wedi rhoi y lluniau lan, y fideos lan, y ffilmiau lan. Maen nhw wedi rhoi yr esiamplau i'r bobl ifanc lan. Maen nhw wedi rhoi y caneuon yn llawn anfoesoldeb lan. Maen nhw wedi rhoi popeth lan ar y cyfryngau yn ei wthio fe ein gwynebau ni. Yn bob man lle bynnag ni'n mynd, maen nhw wedi dylanwadu ar ein gwisg ni. Maen nhw wedi dylanwadu ar ein dewisiadau bywyd ni. Maen nhw wedi dylanwadu ar bob rhan o fywyd y cyfryngau. Mae'r cyfryngau yn atebol. O na fydde'r arweinwyr yn edifarhau. O na fydde'r cyfryngau yn edifarhau. O na fydde'r pobl y byd yn edifarhau. Yn gweld mai adlewyrchiad o gymdeithas yw arweinwyr a'r cyfryngau. O, mae'n ddigon hawdd pwyntio bys at arweinwyr gwlad ac at y cyfryngau. Ond beth ydyn nhw? Canlyniad y bobl. Ac felly mae'r bobl yn atebol. Y werin, mae'r bobl hefyd yn atebol am brynu'r pethau, gwylio'r pethau, gwrando'r pethau, yn dyheu am y pethau. Felly mae'r fath o gylch yma'n does o bechod. O na fydde'r byd yn dod i weld ffwlineb ei ffyrdd. Yn gweld ei balchder ac i weld ei pechod sydd yn ei calonau. O na fyddant yn gweld y byddant yn atebol ger bron ei creawdwr. O na fydda rhywun yn dweud wrth y byd fe fydd dydd yn dod, prysur ddod, pan fydd rhaid sefyll ger bron eich creawdwr. Ond maen nhw wedi gwneud joc o hynny'n dydyn nhw. Maen nhw'n meddwl bod hwnna'n gwbl hirt. I chi wedi cael y profiad siwr o fod os ych chi'n Gristnogion pan i chi wedi dweud rhyw frawddeg yn y gweithle neu le bynnag. Ac mae pawb yn edrych arnoch chi fel beth chi'n dod o rhyw blaned arall. A meddwl, atebol ger bron creawdwr, mae'n gwbl hirt iddyn nhw. Dyn nhw ddim un o'n gallu meddwl am y beth. Chydig o flynyddoedd yn ôl roedd hwnna'n naturiol i bobl i feddwl. Ond mae mor estron bellach. Dyw e ddim yn dod yn agos i'w dealltwriaeth. O, na fydde rhywun yn dweud wrth y byd.
ydych yn mynd i fod yn atebol ger bron Duw. Yn atebol am eich gwrthodiad o fab Duw, yr arglwydd Iesu Grist. Beth yw'r cyngor gallwn ni roed i'r byd? Beth yw'r cyngor felly? Dydyn ni ddim eisiau bod yn aneglur fan hyn ag ydyn ni. Dydyn ni ddim eisiau bod yn amhendant. Dydyn ni ddim eisiau dweud, wel, falle bod hwn yn dderbyniol, os newch chi hwn, falle. Mae'n ddigon da. Sim eisiau poeni lot am y peth. Sim eisiau poeni os ych chi yn gwbl glir ar y fengil. Sim eisiau poeni. Dwi'n bod mymryn bach, a math yna beth. Cofio clywed rhywun yn dweud, dim ots pa gapel mae pwy bynnag o'n nhw'n sôn amdano yn mynd. Maen nhw'n mynd i gapel. Wel, dwi ddim yn gallu cytuno dyna. Dores i'n nghalon pan glywes i'r person yn dweud, wel, dwi jyst yn ddiolchgar bod nhw'n mynd i gapel o gwbl. Ac i'n meddwl, os nad yw'r efengil yn cael ei ffregethu, dyna beth sydd wedi digwydd. I ni wedi gostwng y baryn lawr fan hyn. I ni wedi gostwng y safon lawr fan hyn, ond dydyn ni. I ni'n fodlon derbyn unrhyw beth, cyn belled bod yna feibl yna. Cyn belled bod yna feibl yna, a falle bod nhw'n canu rhywbeth, wel, mae hwnna'n iawn da fi. Wel, dyw e ddim yn iawn yn ôl Ioan. Dyw e ddim yn iawn yn ôl gair Duw. Mae'r efengil yn bwysig, a mae eisiau ni fod yn genus o'r efengil, mae eisiau ni fod yn ofalus, bod ni'n amddiffyn yr efengil ac addoliad a bywyd sanctaidd. Dyma'r pethau sydd eisiau ni fod yn ofalus, popeth sydd ynghlwm ar efengil. Bod ni ddim yn rhoi lan ar peth yma dim mwy, bod ni'n sefyll ac yn dweud o'r byd, mae angen i chi cael neges eglur, clir, pendant. Beth yw bod yn Gristion? Dyma'r broblem. Mae yna gormod o bobl, a fyddai'n cyffwrdd rhain mewn munud, gormod o bobl sydd yn dweud, wel, mae pob math o Gristnogion i gael. Nag oes un math o Gristion, un sydd yn pwyso'n llwyr ar Grist sydd wedi cael profiad o ras Duw. Dyna'r Gristnogaeth. Beth yw'r cyngor i ni gallu roed i'r byd? Cyngor o'r efengil. Oes yna rhywun sydd heb gredu, sydd yn gwrando, sydd yng nghanol pethau'r byd, yn breuddwydio am pethau'r byd. Pa gyngor sydd gen i mi roi chi? Wel, un o fy hoff adnodau. Eseia 55:6. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael. Gelwch arno tra fydd yn agos. O leia nawr i chi o dan gliw yr efengil. Falle na fydd y cyfle da chi wythnos nesaf. Ond mae e ganddo chi nawr. Ceisiwch tra galler ei gael. Galwch arno tra fydd yn agos. Oes rhywbeth wedi peri chi aros a meddwl. Os felly manteisiwch, edrychwch arnoch eich hunain. O na fyddwch chi'n edrych arnoch eich hunain. O na fyddwch chi'n cymryd y cyngor. Gadewch i ni symud ymlaen. Ni wedi gweld yma'r cyngor i'r byd. Beth am y cyngor i'r crefyddol felly? Edrychwch arnoch eich hunain. Fel na chollom y pethau a wnaethom, ond bod i ni dderbyn llawn wobr. Ond nid oes lle yn yr adnod hon i rybuddio'r crefyddol hefyd. Nawr wrth gwrs, mae'r crefyddol yn dod o dan yr un testun ar byd. Achos os nad yw'r crefyddol wedi profi gwir gras Duw ac yn Gristion, yna maen nhw yn y byd. Ond mwyn hwylistod o ran y pwyntiau a'r math o berson, i ni nawr falle wedi cyfeirio at y rhai sydd ddim eisiau dim byd i wneud gyda chrefydd ac yn disgrifio nhw fel y byd, ond i ni'n gwybod bod y crefyddol hefyd yn y byd, ond nawr i ni jyst yn sôn nawr am y pobl sydd yn y byd sydd yn grefyddol, os yw hwnna'n ddigon clir. A mae yna rybydd fan hyn i'r crefyddol nominal ac i'r un efengylaidd. I ni gallu clywed rhai'n dweud, pam dylsen ni ofalu, pam i chi'n cynghori ni, falle dweud, i bod nhw'n deall sut i ni'n cynghori'r byd, gan nad ydyn nhw'n cydnabod Duw o gwbl, a nid ydyn nhw'n mynd i gapel o gwbl, a nhw sydd angen yr hybydd, falle bod rhai yn dweud, ei bod nhw wedi credu mewn Duw erioed, wedi ers cael ei geni ac wedi cael ei magu ar aelwyd sydd yn mynychu capel ar ysgol Sul ac wedi helpu pobl eraill yn rhan o gymdeithas, yn rhoi o'i hamser i helpu yn wirfoddol hyd yn oed. Eisiau cael mymryn bach o glod amdano fe, a eisiau pobl i wybod, yn siŵr, mae lot o bobl crefyddol felly yn dydyn nhw, yn gwneud pethau, ond eisiau wneud yn siŵr bod pobl yn gwybod bod ni wedi wneud y weithred da. Ac bod yn hyfryd clywed am pethau da sydd yn digwydd nawr, mae'n anhygoel faint o hysbysebu sydd yn mynd ymlaen hefyd. Yn dweud, fe nes i hwn gyda'r llaw.
Ond yn aml iawn i ni liwio fe yn dydyn ni. A felly, dyma beth mae'r crefyddol yn dweud, wel, mae'r rhai yn mynd i'r capel, yn mynd i'r ysgol Sul, a wedi helpu, ac yn helpu'r tlawd, ac yn helpu'r anghenus. Ac felly, nid oes angen y rhybydd yma no ni, dyna be mae'r rhai yn dweud. Ond mae'r cyngor sydd yn Gaerdyw wastad yw'r un peth sydd fan hyn, edrychwch arnoch eich hunain. Fel na chollo am y pethau a wnaethom, ond bod i ni derbyn llawn wobr, gnewch chi yn siŵr. Mae'r ysgrif, mae yna lot o adnodau yn yr ysgrythur sydd yn sôn am rhai sydd wedi dod cyn belled a rhyw bwynt yn y byd crefyddol Cristnogol, hyd yn oed efengylaeth, ac wedi dod lan at fan hyn, ond wedi profi bod nhw'n ffals ac wedi mynd i'r byd. Gall rhai sydd wedi clywed yr efengyl wrthod y cyngor ddim yn barod i archwilio heneidiau hunain, yn dweud, dwi wedi cael rhyw brofiad hyd yn oed, a dwi wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae gen i dystiolaeth bersonol fedrai sefyll lan o flaen pobl a dweud sut des i'n Gristion. Dwi'n gallu rhoi dyddiad neu cyfnod yn fy mywyd o pan des i gredu. A mae hwn mor wahanol i'r crefyddol, achos maen nhw'n meddwl bod nhw wedi cael ei genu'n Gristnogion, achos ni'n gwybod, does neb wedi cael ei genu'n Gristnogion. Ac mae'r rhain yn dweud, mae gen i dystiolaeth gwahanol iddyn nhw, dwi wedi dod cam yn agosach, mae gen i stori fedrai roed. A maen nhw'n pwyso'n llwyr y crefyddol ar ei gweithredoedd da, ond nid felly fi. Ond falle bod e dal yn wir. Efallai bod rhai sydd yn dod yn agosach at derminoleg efengyledd yn pwyso ar y weithred o broffesi. Mae yna rhybydd fan hyn. Efallai yn meddwl, mae'r byd crefyddol yn meddwl, os na i weithredoedd da, fi Duw byth yn fy ngwrthod i. Ond mae'r ysgrythur wedi rhybuddio nhw i bod nhw wedi camddeall. Ond mae yna rhai efengyloedd nawr yn dibynnu nid ar y gweithredoedd traddodiadol eraill, ond yn dibynnu ar y weithred o gredu. Edrychwch arnoch eich hunan, fel na chollom y pethau ymwneithom, ond bod i ni derbyn llawn wobr. Os oes yna ardal mewn bywyd lle rhaid bod yn drwyadol, yn fanwl, os oes lle i fod yn llym, dyma'r man. Gwnewch yn siŵr, gwnewch yn sicr, mae'n rybydd gan air Duw. Mae yna beryg o gerdded am gyfnod yn ôl Gaerdyw, rhai yn cerdded am flynyddoedd yn ôl Gaerdyw, mae rhai trwy eu bywydau yn dibynnu ar broffes, ac eto mae yna un troed yn y byd. Dyma beth mae'n ymddangos fel yw cyflwr yr eglwys ar y funud. Yr eglwys, dydwn ni, nid yr un crefyddol, nid un o'r un crefyddol Cristnogol Protestanaidd, ond yr un efengyloedd hyd yn oed. Mae yna beryg, ond mae yna rhai sydd wedi cael rhyw broffes, maen nhw wedi dod at rhyw benderfyniad bod nhw eisiau credu yn Iesu Grist, a bod nhw'n derbyn Iesu Grist ac yn dewis Iesu Grist. Ac mae hwnna wedi cael ei greu mewn i ryw derminoleg efengyloedd. Ond eto i gyd, mae yna droed yn reit gadarn yn y byd. Ac efallai, nad oes gwir brofiad erioed wedi bod, o'r fath drieni, i bwyso ar y thrawiaeth, a'r broffes, ar ein gweithredoedd fel un sydd wedi proffesu. Mae yna rybydd yma'n does na. Pan y mae'r banc yn amau dilysrwydd, falle rhyw ddarn o papur 10 pint, dwedwch. Beth maen nhw'n neud? Wel, sa'n gwybod beth maen nhw'n neud nawr, ond beth o'n nhw'n arfer wneud oedd codi'r papur i fyny i'r golau. Ac edrych am arwyddion trwy'r papur yn gallu gweld y linell yna. Mae rhywbeth gyda rhyw farc special sydd wedi cael ei osod tu fewn. Ac wrth godi fel lan, chi gallu weld e. Ac yna chi gallu dweud, wel, mae hwnna'n un go iawn tybyn ni, byddai pobl yn gallu twyllo hwnna hefyd. Ond mae yna ffyrdd o ddweud os yw rhywbeth nad yw yn un go iawn. Na fydden ni oll yn gwneud hyn wrth archwilio'n heneidiau ni. Yn edrych ar oleuni Gaerdyw, yn gosod ein proffes. I ddweud y gwir, mae hwn yn arwydd da, os ydych chi'n awyddus i wneud hyn.
mae hwnna'n arwydd mor dda, ond mae'n arwydd, os nad ydych chi wedi dod yn Gristion yn barod, i chi ar y ffordd. Dyma'r calondyd fod rhywun yn bodlon, nid yn beirniadu'r pregethwr ac yn dweud, o, byd dawel, ond dweud, iawn, mae hwn yn rhywbeth, ac falle yn rhywbeth i chi yn ei wneud, i chi yn edrych ar gair Duw, ac yn ystyried, a yw fy mhroffesi yn gywir, ac wedi cael ei osod ar y sylfaenau'r graig. A yw'r ysbryd glân wedi agor llygaid fy enaid i weld fy mhechod. A wedi'n tywys gan yr ysbryd glân i weld bywyd perffaith yr arglwydd Iesu Grist. I weld fod yr arglwydd Iesu wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. A ydyn ni wedi'n harwain gan yr ysbryd glân at droed y groes. Ein bod wedi gweld yr hyn am wnaeth Iesu Grist yn ein lle ac iddo gymeryd ein cosb a yw ein pechodau wedi cymryd oddi arnom a'i osod arno ef a yw'r gwaed a lifodd ar y groes wedi'n golchi'n heneidiau ni'n wynach na'r eira. A ydyn ni wedi derbyn y gallu i gredu, efallai bod chi wedi trio credu sawl blwyddyn cyn hynny, ond nawr wrth o dan argyhoeddiad o bechod at droed y groes, bod chi wedi derbyn y profiad o dderbyn rhodd. Y gallu i gredu, i ymddiried ein heneidiau yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Edrychwch arnoch eich hunain. Dyna chi gyngor. Archwiliwch, gwrandewch, ystyriwch, peidiwch fel cymaint yn ei wneud, a throi a dweud, o dyna chi'n mynd ymlaen, un dod eto, allai feddwl am lawer yn anffodus, fydde yn gwrando ar y neges hon ac yn dweud, wel, i dweud y gwir, bydden nhw ddim eisiau gwrando ar y neges hon. Achos o'n nhw'n dweud, o, mae e'n mynd ymlaen, ac yn codi lais ac yn ein ar llall. A nid yna'r efengil i chi'n hoffi, achos chi eisiau efengil sydd yn caniatáu i mi cael yr yswiriant ysbrydol fy mod i'n Gristion. Dwi wedi dewis Iesu Grist, ond sy'n gadael i fi fwynhau bywyd, ac i fwynhau pleserau'r byd, ac i fwynhau pethau. Y mae gair Duw yn ei ddweud na ddylwn ni, ond i ni'n gwybod maen nhw'n dweud, o, mae hwnna ffordd hen ffasiwn o ddehongli gair Duw. O, na fyddwch chi'n ofalus. O, efalla'ch bod chi dal yn y byd gallwch chwilio am brawf a yw yn waith o Dduw. Edrychwch ar air Duw, edrychwch adych chi wedi ymwahanu o'r byd. Gofynnwch i Dduw, o, helpa fi wneud yn siŵr nad ydw i dal yn y byd. Ac yn twyllo fy hunan. O, Dduw grason, helpa fi i'w wybod mae ti yw popeth i mi. Fe mod i'n pwyso fe enaid yn llwyr arna ti. Edrychwch i weld a oes arwyddion o ras yn eich bywyd i chi, a oes arwyddion o fywyd ysbrydol yn eich bywyd chi, a oes na ogwydd at sancteiddrwydd darllenwch J.C. Ryle, os ych chi'n cael problem gyda llyfr J.C. Ryle ar sancteiddrwydd. Mae yna rhywbeth mawr o'i le. O, chwiliwch, edrychwch eich i weld a ydych chi yn pwyso'n llwyr ar Grist ac yn byw i Grist. Cynnes byw i mi yw Crist. A yw hwnna'n wir? Dyna'r pethau ni chwilio amdano. Dyna be mae Ioan, dyna baich Ioan. Edrychwch arnoch eich hunan. Dydych chi ddim eisiau cerdded am gyfnod ac yna syrthio nôl a colli'r cyfam ar ysgrythyr yn llawn adnod yn rhybuddio. Peidiwch yn neud. O, na fyddwch chi'n llwyr wedi deall ar y fengil. Mae'r neges yn glir. Mae'n bendant, does dim man cymylog. I ni wedi creu rhyw efengil cymylog iawn yn yr oes yma. Ond mae'n ddigon clir, mae'n ddigon syml. I orffen, beth yw'r cyngor i'r Cristion te, i'r saint? Edrychwch, mae'r cyngor yma i'r Cristion. Dwi wedi defnyddio fe ac dwi'n sicr mae yna le fan hyn i gynghori'r crefyddol, mae yna rybydd i'r crefyddol, ac yn sicr mae yna wastad rhybydd i'r byd. Ond mae yna rybydd fan hyn i'r Cristion. Edrychwch arnoch eich hunan, fel na chollom y pethau wneitham, ond bod i ni dderbyn llawn wobr. Ond i ddylse pob un sydd wir wedi dod yn Gristion fod yn barod am y cyngor sydd fan hyn. Ni methu dychmygu, nagyn, mae'n anodd dychmygu'r arglwyddes yma, yr un sydd yn derbyn yr epistol yma gan Ioan. Mae'n anodd dychmygu'r arglwyddes sydd yn y benod hon, yn cwyno am Ioan ar ôl darllen, yn pigo'r epistol a llythyr lan, ac yn dechrau darllen ac yn meddwl, beth mae Ioan yn meddwl i fod yn ei ddweud wrtha i?
dwi wedi bod yn Gristion ys blynyddoedd, a mae gen I blant sydd wedi gwneud proffes, ac maen nhw'n sefyll yn ffyddlon, a mae e'n rhybuddio fi fod ar fy ngwyliau'r dwriad i. Dyna'r fath cheek bod e'n gallu gwneud y fath beth. Dyna'r math o beth fyddwn ni'n disgwyl heddi. Chos dyna'r math o beth dwi wedi glywed gan rai. Ac yn gweld yn yr ymateb. Ac yn eich cyhyddo chi o fod yn hi, yn rybuddio ni. Rhai sydd yn efengyledd, rhai sydd wedi bod yn efengyledd ers hanner canrif, ac i ni yn sefyll, ac i ni yn enwog yn y byd crefyddol efengyledd o fod yn rhai sydd yn sefyll dros y gwirionedd. Ond dydyn ni ddim yn gallu nagyn, ni ddim yn gallu dychmygu'r arglwyddes hon yn cwyno, yn dweud bod Ioan yn mynd mlaen. Na ni weddol sicr fan hyn, y bod yr arglwyddes, mi fydda hi wedi bod yn ddiolchgar am yr hybydd. O, diolch Ioan, i ni'n byw mewn dyddiau dyrys, mewn dyddiau twyllodrus, mewn dyddiau tywyll, ac mae angen bob help arno ni. Mae ni'n diolch am gweithio'n yr arglwydd sydd yn hybyddio ni am y pethau yma. Ond beth sydd wedi digwydd? Mae pobl wedi cwyno am yr hybyddion. A wedi tawelu gweithio'n yr arglwydd. Ac gellir cyffwrdd fan hyn i weision yr arglwydd edrych arno mewn hunan. A dyn ni'n eog o dawelu lawr, dan bwysau y bobl, y proffeswyr, yr eglwys, y byd. Ond nid yw yn bosib i bob un ohono ni fethu. Wrth gwrs, mae'r proffesor gwag, yr un nad yw wedi profi gwir gras Duw, i ni'n gwybod fe fydda nhw'n methu ar y diwedd yn llwyr, ond yn methu'n llwyr yn golledig. Os oes proffes wag ffals, yna colledig ydynt fel y byd. Ac yma yn rhybydd sy'n rhaid i ni ofalu amdano. Ond nid yw yn bosib i'r Cristion fethu yn yr ystyr honno. Dyw'r gwir Gristion ddim yn gallu methu fel hynny. Dyw e ddim yn bosib i'r Cristion fod yn golledig yn y diwedd. Unwaith yn Gristion yna'n Gristion am byth, felly ni'n gwybod hynny. Mae'r hybydd yn cymryd rhyw fath o naws gwahanol nawr, ond diwedd. Mae'r hybydd i'r proffesor gwag yn gwnewch yn siŵr bod chi wedi deall yr efengil. Os ych chi'n fydol, gwnewch yn siŵr bod chi wedi deall. Os oes na gogwydd at bleserau'r byd, gwnewch yn siŵr bod chi wedi deall. Gwnewch yn siŵr nad yw'r eglwys ych chi'n rhan ohoni wedi caniatáu i'r safon bod mor isel, bod nhw'n derbyn pob math o broffes, ac efallai nad ydych chi wedi deall. Wrth gwrs, nad mae hwnna wahanol. Os yn proffesor gwag, yna ddim yn gadwedig. Ond fan hyn, dyw'r Cristion ddim yn gallu methu yn derfynol yn dragwyddol. Adnod 2, mwyn y gwirionedd. Yr hwn sydd yn aros yn ni ac a fydd gyda ni yn dragywydd. Os wedi profio'r gwirionedd, yna ni'n gadwedig yn dragywydd am beth bythoedd. Felly pam bod y cyngor yr hybydd yma mor bwysig i'r Cristion hefyd? A dyma'r dirgelwch, dyma brydferthwch yr efengil. Y gwir Gristion yn dangos hyn mewn sawl ffordd, ond yma mewn ffordd arbennig. Mae'r Cristion am ofalu nad yw yn colli'r pethau a gafodd. Mae'r Cristion eisiau gwneud yn siŵr nad yw yn ffals i ddechrau. Wrth gwrs, dydyn ddim eisiau bod yn y cyflwr o amau, ac i ni newydd astudio hynny gyda JC Ryle ar sicrwydd, ac i ni am ddod o hynny. Ond fe fydd y Cristion wastad yn dod ac yn edrych ac yn archwilio ac yn gweld ar gris dwi'n pwyso. Dyw'r Cristion ddim am fethu yn y pwrpas y rhoddwyd ef ar y ddeiar. Beth yw'r pwrpas yn creuwyd ni? Beth yw'r pwrpas y genir ni? Yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth? Mae'r Cristion am wneud yn siŵr, lles i enau def ac lles eneidiau eraill, nad yw yn colli gafael ar wirioneddau'r efengil. Mae Ioan yn ei rybuddio. Mae Ioan yn rybuddio'r un a safodd a'r un a fi yn fendydd i eraill i'r eglwys. Mae'r arglwyddes yma'n cael rybudd ond yw e. Mae hi wedi sefyll. Ac mae wedi bod yn fendydd i'r eglwys. Ac yr oedd un a welodd o leiaf rhai o'i phlant yn mynwesu'r efengil ac yn rhodio'n ffyddlon. I ni'n gwybod hynna.
bod ei phlant hefyd wedi dilyn llwybr cil eu harglwydd. Adnod 1 a 4, yr hyniriad at yr etholedig ar glwyddus a'i phlant. Yr rhai yr wyf yn ei caru yn y gwirionedd, ac nid mae fi yn unig, ond pawb hefyd adnabiant y gwirionedd, adnod 4, bu lawen iawn gennyf i mi gael oedd blant di rai yn rhodio mewn gwirionedd, fel y derbyniasom orchymyn gan y tad. Maen nhw wedi deall. Ond mae Ioan dal yn rybuddio'r teulu. Ond rhai yn dweud, falle, o mae rhain yn saff. Os ydyn nhw wedi dod i gredu go iawn, yna maen nhw'n saff, ac ydyn maen nhw'n saff. Hyd tragwyddoldeb, dydyn ni ddim yn cwestiynu hynny. Os ydy'r rhain wedi dod yn Gristnogion, ac mae'n ymddangos i bod nhw wedi, ac wedi deall, ac yn mynwesu'r gwirionedd, ac yn rhodio'n ffyddlon. Ond bydde'r rhain, y teulu yma'r arglwyddus a'i phlant, a phob un o blant yr arglwydd, am wneud yn siŵr nad ydyn ni'n gadael yr arglwydd lawr. Nad ydyn ni'n eog o siomi eraill, nad ydyn ni'n eog o ddod a gau a thrawiaeth i'r eglwys, sydd yn dod ar fath niwed, achos dyna ddigwyddodd fan hyn, mae'r Ioan yn rybuddio am gau a thrawiaeth, oedd yn credu nad oedd yr Iesu wedi dod fel dyn. Yn ymddangos felly, mi roedd na gau a thrawiaeth, gwrandewch ar adnod 5 ymlaen ac yn nawr. Dyma'r rhybydd. I ni'n gwybod bod yr gau a thrawiaethau yn amrywio dros y cyfnodau rhywbeth tebyg yn aml i'w bob un, ond maen nhw gyd yn cael effaith ar yr Efengyl. Dyna pam sy'n rhaid ni fod yn ofalus, a ydyn ni'n pregethu'r gwirionedd. Ac yn awr yr wyf yn atolwg i ti ar glwyddus, nid fel un yn ysgrifennu gorchymyn newydd i ti, either yr hwn oedd gennym o'r dechreuad, gari ohonom ein gilydd. A hyn yw'r cariad, bod i ni rodio yn ôl ei orchmynion ef. Hwn yw'r gorchymyn, megis y clywsoch o'r dechreuad fod i chi rodio ynddo ef yr Efengyl. O blegyd adnod 7, y mae twyllwyr lawer wedi dyfod i mewn i'r byd. Yr rhai nid ydyn yn confesu dyfod Iesu Grist yn y cnawd. Hwn yw'r twyllwr a'r anghrist. Ac wedyn mae'r rhybydd yn dod. Mae wedi dweud wrthyn nhw, mae yna broblem. Mae yna gau a thrawon o gwmpas. Ac mae'r rhain yn glyfar iawn yn dydyn nhw. Maen nhw'n gallu ymddangos fel ni. Mae'r terminoleg ar y cyfan fel ni. Maen nhw'n garedig iawn, falle'n gymwynasgar iawn, ac yn siarad yn hyfryd gyda'n gilydd, ac yn gymaint o gyfeillion, ac maen nhw'n dda ni mewn adeg anodd yn bywyd, ac yn y blaen. Ac maen nhw'n ymddangos mor neis, ac yn aml iawn maen nhw'n neis. Ond ar ôl yr hybydd, dyma be mae Ioan yn dweud, edrychwch o arglwyddus ath blant, edrychwch arnoch eich hunain fel na chosom y pethau a wneithom, ond bod i ni dderbyn llawn wobr, o peidiwch a bod yn esgeulus fan hyn, ond nid oes cymaint o bethau wedi dod i'r eglwys dros y cynrifoedd, ond nid ydyn ni yn eog o adael gau a thrawon i ddod mewn i'r eglwys. Mae'r 20 mlynedd, y 30 mlynedd diwethaf wedi bod yn drychin nebys i'r eglwys yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Ond yn fwy felly i Gymru, y feddwl y diwygiadau sydd wedi bod yn ein gwlad ni, y bendith ar ôl bendith sydd wedi bod yn ein gwlad ni. A beth i ni wedi gwneud? I ni wedi gadael gau a thrawiaeth i ddod i mewn. Mae'r Efengyl, mae'r safon wedi dod lawr, mae unrhyw broffes yn dderbyniol, mae bydolrwydd yn rhemp, faint sy'n cadw'r sil mwyach, faint sydd yn parchu ac yn caru gair Duw yn ôl y cyfieithiad mwyaf cywir gallen ni gael. Faint sydd yn wahanu o'r byd. Ond nid ydyn ni'n eog o gau a thrawiaeth. A hyn wedi dod i mewn yn yr oes yma. Nid ydyn ni'n gau a thrawiaeth, ond gwelir yr hyn mewn addoliad yn gnawdol. Pryn yw'r llefydd lle nad yw'r addoliad yn gnawdol ac yn fydol. O ie, falle bydd yna rai capeli. Maen nhw dal i gan i emynau. Ni dal i licio'r reina, ond ni'n licio'r stwff yma hefyd. Ac eto i gyd, llawer o'r pethau mwy modern. Mae yna bethau yna sydd ddim yn arwain yr enaid at Dduw, at Gris, at sancteiddrwydd yn wahaniad o'r byd. Mae yna rhywbeth yn y tonau, mae yna rhywbeth yn y cynnwys. Ac chi'n gweld canlyniad. Gau a thrawiaeth, falle ddim yn amlwg i ddechrau, mae'n cael effaith ar yr addoliad. Mae yna ddyfrio lawr ar y parchedig ofn, bod ni'n canu gerbron Duw sanctaidd a ffyr mewn ffordd eitha hapus fel mae'r byd yn ei wneud. Does dim ofn yna, does dim parch, does dim cariad dwfn yna, a dyn sydd yn maddau pechadur fel fi.
Ac yna beth sydd yn digwydd o'r addoliad cnawdol, mae hwnna'n arwain at fywyd bydol. I ni'n atebol yn dydyn ni. Dydyn ni ddim wedi gwrando ar Ioan. Mae'r byd, fel mae hi ar y funud yn anwybyddu'r cyngor pwysicaf oll, edrychwch arnoch eich hunan. Edrychwch ar ôl eich enaid. Mae'r byd crefyddol wedi anwybyddu'r cyngor pwysicaf. Maen nhw'n chwarae gyda crefydd ac yn codi balchder dyn lan i'r cymylau. Ac yn anwybyddu gofal o'r enaid. Ac mae rhai sydd wedi proffesu hefyd, sydd wir wedi dod yn Cristnogion. Ac fan hyn ni'n gallu dweud, mae'r rhain yn saint, rhai o'r rhain yn saint. Mae'r rhai yn y garfan arall yn proffeswyr gwag. Ond mae yna beryg yma'n does, mae yna beryg i'r gwir y saint, gostwng y safon, dan bwysau, sawl pregethwr sydd wedi ildio. I ni wedi gweld sawl un ar ôl y llall yn caniatáu pethau i ddod mewn i'r oedfaon, i mewn i'r eglwys. A o dan bwysau mae pawb yn ei wneud ac mae'n lot haws, a mae pawb yn mwynhau. Mae pawb yn diolch mwy i fi ar ôl yr oedfa, achos maen nhw wedi mwynhau e mwy. Mae'r neges wedi dod yn llai argyhoeddedig. Ac felly mae pobl yn diolch yn fwy. Wrth gwrs bod nhw'n diolch yn fwy, achos chi ddim yn dwys big o'r enaid. Ac mae'r addoliad yn fyrlymus, ac mae pawb yn cael chwarae ran. Wrth gwrs bod nhw'n diolch fwy, ac falle bod eglwys yn tyfu, wrth gwrs i fod fydd y byd crefyddol yn hoffi'r math yna beth, ond rhaid fod yn bendant. A dyma'r trieni, dyma'r tragedy. Nad ydyn ni wedi gweld bod ni wedi anwybyddu cyngor edrychwch arnoch eich hunan, fel na chollom y pethau iawn wnaethom, ond bod i ni dderbyn llawn wobr. Ychydig yw'r mannau bellach lle gellir dweud bod yr efengyl yn cael ei ffrigethu'n bir, a'r addoliad yn anrydeddus ac yn ysbrydol, ac y gwelir bywydau sydd yn sanctaidd ac yn ddiwiol. Beth sydd wedi digwydd? Hyn sydd wedi digwydd yw'r hyn rhybuddiodd Ioan. Neu fod hefyd yn bosib fod yn gadwedig, ond colli tir a cholli'r weledigaeth. A mae'r fath ddinistyr oherwydd hynny i'r unigolyn. Beth sydd yn digwydd pan mae hynny'n digwydd? Mae'n dinistrio'n diw'r dystiolaeth. Dydyn ni ddim yr hyn dylsyn ni fod. Dydyn ni ddim yn gogoneddu Duw a'i fwynhau fel ag y dylsyn ni. Ond hefyd sylwch hwn, mae'n dinistrio'r eglwys. Nid yw'r efengyl yn cael ei ffrigethu yn nerth yr ysbryd glân ac yn bir ac yn gywir. O, mae yna drieni. I'r rhain, y rhai yma fel yr arglwyddus a'i phlant, sydd wir wedi cael profiad o ras. Fe fydd rhain yn cyrraedd y nefoedd os wedi gwir gredu a phwyso'r Grist. Ond mae yna rybydd i'r rheini. Mae'r rhybydd i'r rheini yw edrychwch arnoch eich hunan fel na chollom y pethau wnaethom, ond bod i ni dderbyn y llawn wobr, y goron yn sgleiniog. Ni'n mynd i cael coron o'n na fydd ni'n goron arbennig ac yn sgleiniog. Mae yna wobrau diri i'w gael i'r saint, ond fe fydd yna llai o wobr mewn crybwyll fan hyn. I ni dderbyn y llawn wobr, i ni gyrraedd y nefoedd mewn llawn hwyl. O, na fyddech chi yn edrych ar ôl yr hyn sydd yn mynd i fyw hyd tragwyddoldeb. O, na fyddech chi'n gofalu am yr enaid sydd mor werthfawr, yr enaid sydd yn mynd i gamu o fyd amser hyd tragwyddoldeb. O, na fyddech chi'n gofalu am yr hyn sydd yn mynd i ddyrchafu Crist fwyaf. Gofalwch am y pethau hyn, maen nhw mor bwysig, pwy bynnag i chi, os ych chi yn y byd, cymerwch eich rybuddio. Os ych chi'n broffeswr Cristnogol efengyloedd, cymerwch eich rybuddio. Ac os ych chi wir yn Gristion, byddwch chi'n fodlon cymryd eich rybuddio. O na fyddwch chi'n edrych arnoch eich hunan, edrychwch arnoch eich hunan. Ac yna pan yn gweld eich bod chi wedi mynwesu'r gwirionedd, y byddwch chi'n para'n ffyddlon. Tan y dydd y bydd ffydd yn troi yn olwg. Ac y byddwn ni'n croesi hyd tragwyddoldeb. Ac y byddwn ni gyda'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. O, byddwch yn ofalus. O, na fyddwn ni'n gweddio am gyfnod eto, y lle bydd y wlad a'r byd yn ystyried y cyngor pwysicaf oll, edrychwch arnoch eich hunan. Fel na chollom y pethau a wnaethom, ond bod i ni dderbyn llawn
wobr. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.